Hola, soy el doctor Manuel Martín Toledo, soy el director clínico de Clínica Dental Doctores Martín Toledo, Odontología Especializada. Hoy vamos a hablar del bruxismo. El bruxismo es un mecanismo que tiene el cuerpo humano para liberar el estrés, nervios y ansiedad. ¿Y en qué consiste? Pues consiste en apretar los dientes mientras dormimos, el famoso rechinamiento. El músculo culpable es este de aquí, que es el músculo macetero, y también un poquito el músculo temporal. Mientras estamos durmiendo, apretamos fuerte los dientes y nos pasamos toda la noche rechinando. ¿Y qué consecuencias produce? Pues la principal secuela es el desgaste de los dientes se van quedando más pequeñitos, nos levantamos por la mañana con dolor muscular, empiezan luego dolores en las cervicales y finalmente dolores de cabeza muy repetitivos. El tratamiento habitual del bruxismo es la férula de descarga, que es un aparatito, una placa transparente que va colocada en la parte de arriba para dormir. Este aparatito lo que produce es que nos va a proteger del rozamiento de los dientes, además va a relajar el músculo con los consecuentes beneficios para el organismo. Hoy en día tenemos también otras alternativas como pinchar un relajante muscular en los músculos implicados que durante 4 a 6 meses va a dejar el músculo cada vez más relajado y vamos a disminuir la intensidad con la que apretamos los dientes.